A Damián le daba vergüenza admitirlo, pero los números lo calmaban. No era que le gustaran especialmente. No soñaba con ecuaciones ni con fórmulas complicadas. Simplemente, cuando todo se sentía demasiado grande, cuando el mundo parecía avanzar más rápido de lo que él podía seguir, los números eran lo único que se quedaba quieto. Eran honestos. No gritaban. No exigían. Esa noche estaba sentado en su cama con la libreta sobre las piernas. Afuera, la ciudad seguía viva. Carros pasando a lo lejos, algún vecino cerrando una puerta, un perro ladrando sin razón clara. Todo normal. Demasiado normal. En la hoja había escrito una sola cosa. 22 de diciembre. No sabía por qué había elegido esa fecha. No recordaba haber pensado en ella. Simplemente apareció en su mente y luego en el papel, como si siempre hubiera estado ahí esperando. Debajo de la fecha, había dibujado un reloj sin manecillas. Un círculo vacío. Inútil. Y debajo del dibujo, 3 palabras. No alcanza. Damián las miró durante varios segundos, tratando de recordar en qué momento las había escrito. No lo logró. Sentía que la libreta había estado trabajando sola mientras él pensaba en otra cosa. La lámpara del cuarto parpadeó una vez. Luego otra. Damián levantó la vista. El ventilador seguía girando, pero el aire se sentía distinto, más pesado. Como si el cuarto se hubiera llenado de algo invisible. En el espejo del ropero vio su reflejo. Parpadeó. El reflejo tardó un segundo más en hacerlo. Damián frunció el ceño. Se inclinó hacia adelante, acercándose al espejo. El reflejo imitó el movimiento, pero otra vez con un ligero retraso. No era mucho. Tal vez nadie más lo habría notado. Pero Damián sí. Porque llevaba semanas sintiendo que el tiempo no iba parejo. Se levantó y caminó hacia la puerta. En el pasillo, la luz era más tenue. Las paredes parecían alargarse, como si el espacio entre ellas fuera un poco mayor de lo normal. Y entonces la vio. En la pared, justo frente a él, había una línea negra. Recta. Perfecta. Vertical. No parecía una sombra. No parecía una grieta real. Era más bien como si alguien hubiera dibujado una rendija en el aire. Damián se quedó quieto, con el corazón golpeándole el pecho. Cerró los ojos un segundo. Respiró hondo. Cuando los abrió, la línea ya no estaba. Se rió nerviosamente. Estoy cansado, pensó. Eso es todo. Regresó a su cama y cerró la libreta con fuerza, como si así pudiera encerrar lo que sea que estuviera pasando. Ya basta, se dijo. En ese momento, el celular vibró. No sonó. Solo vibró, suave, insistente. Un mensaje. Era de Leo. Bro, sigues despierto, ocupo verte, es neta. Damián miró la hora. 2:18 de la mañana. ¿Qué pasó?, escribió. La respuesta tardó unos segundos. No, por aquí te mando ubicación, trae tu libreta y una pluma. Damián sintió un nudo en el estómago. Leo no hablaba así. Leo se burlaba de todo lo que sonara raro o misterioso. Si estaba pidiendo verlo en persona a esa hora, algo no estaba bien. Llegó la ubicación. Un parque pequeño a 10 cuadras de su casa. Damián suspiró. Se puso un hoodie, metió la libreta en la mochila y agarró una pluma. Antes de salir, pasó por la sala. Su mamá dormía en el sillón con la televisión encendida, el control en la mano. Le acomodó una cobija con cuidado. Perdón, murmuró sin saber por qué. Al abrir la puerta, volvió a sentirlo. Esa presión rara en el aire, como si el mundo estuviera aguantando la respiración. La calle estaba casi vacía. Caminó rápido, tratando de no pensar en la línea negra, en el espejo, en la fecha. Cuando llegó al parque, vio a Leo sentado en una banca, encorvado, con los codos sobre las rodillas. No estaba usando el celular. Solo miraba al suelo. Leo levantó la vista al verlo. Gracias por venir, dijo. Su voz no sonó como la de siempre.
¿Qué traes?, preguntó Damián. ¿Te ves mal? Leo sacó una hoja arrugada del bolsillo de su chamarra y se la tendió. Damián la tomó. Había círculos dentro de círculos, números escritos en espiral, líneas que parecían escaleras. En el centro, una figura rectangular con un punto negro. Esto apareció en mi cuaderno, dijo Leo. No lo dibujé. Te lo juro. Damián sintió frío en los dedos. Desde que lo vi, continuó Leo, siento que el día se repite. Como si algunas partes ya las hubiera vivido. Damián abrió su mochila y sacó la libreta. La abrió en la página de la fecha. Leo la miró. Sus ojos se abrieron un poco más. Mi hermana escribió esa misma fecha hoy, dijo en voz baja. Luego se puso a llorar. Dijo que algo viene. Que tiene miedo de perder el hilo. Damián tragó saliva. Sin pensarlo demasiado, tomó la pluma y dibujó una línea negra en la hoja. El aire vibró. Frente a ellos apareció la rendija. No era una ilusión. No era una sombra. Era una ausencia perfecta, clavada en el espacio. Leo se levantó de golpe. ¿Qué hiciste?, preguntó con la voz temblando. La rendija se abrió un poco. Del otro lado se veía el parque, pero distinto. El cielo tenía un color que no existía. Una luz extraña venía desde abajo. Y una voz habló. Falta poco. La rendija se cerró de golpe. El parque volvió a la normalidad, pero nada se sentía normal. Leo respiraba rápido. ¿Qué está pasando, Damián? Damián miró su libreta. Las palabras no alcanza seguían ahí, pero ahora sabía que no hablaban de tiempo. Hablaban de opciones. Creo que el tiempo es un ciclo, dijo despacio. Y creo que estamos viendo el aviso. Leo lo miró sin decir nada. Las luces del parque parpadearon una vez. Y a lo lejos se escuchó una risa que no pertenecía a nadie que estuviera vivo. La risa volvió a escucharse. No venía de un solo lugar. Rebotaba entre los árboles del parque, deslizándose por el aire como si no necesitara un cuerpo para existir. No era la risa alegre de un niño jugando. Era mecánica, repetitiva, como una grabación vieja que alguien hubiera olvidado apagar. Damián sintió cómo se le erizaba la piel. Leo miraba alrededor con los ojos abiertos de par en par, girando sobre sí mismo, buscando una explicación que no llegaba. No hay nadie aquí, dijo, más para convencerse que para informar. La risa se repitió. Esta vez sonó un poco más cerca. Damián apretó la libreta contra su pecho. Podía sentirla vibrar suavemente, como si algo dentro quisiera salir. Tenemos que irnos, dijo. Leo no lo discutió. Empezaron a caminar rápido hacia la salida del parque, pero cada paso se sentía pesado, como si el suelo se resistiera a dejarlos ir. A medio camino, el sonido cambió. Ya no era risa. Eran voces. Fragmentos de conversaciones, palabras sueltas, frases incompletas que parecían salir del aire mismo. Llegas tarde. Ya pasó. No era aquí. Te equivocaste otra vez. Damián se detuvo en seco. ¿Escuchas eso?, preguntó. Leo asintió, pálido. Es como si alguien estuviera hablando en muchos tiempos al mismo tiempo. Damián miró a su alrededor. Las sombras de los árboles se alargaban de manera antinatural, estirándose hacia ellos como dedos. Los ecos, murmuró. Leo lo miró. ¿Qué dijiste? Damián abrió la libreta. En la página donde antes solo estaba la fecha, ahora había nuevas palabras escritas con la misma letra que no sentía suya. Etapa 2. Los ecos. Momentos que no aceptaron terminar. Damián sintió un escalofrío recorrerle la espalda. No son fantasmas, dijo. Creo que son restos. Pedazos de tiempo que no cerraron bien. Leo soltó una risa nerviosa. Claro. Restos de tiempo. Como si eso fuera normal. La risa grabada volvió a escucharse, ahora detrás de ellos. Leo tomó a Damián del brazo. No mires atrás. Pero Damián ya estaba mirando.
Entre los árboles, vio figuras. No sólidas. No completas. Personas caminando sin avanzar, repitiendo el mismo movimiento una y otra vez. Una mujer buscando algo en el suelo. Un hombre revisando su reloj una y otra vez. Un niño dando vueltas sobre sí mismo. Ecos. Todos estaban atrapados en un instante que nunca terminó. Damián sintió un peso en el pecho. Si el ciclo se repite, dijo, estas cosas se van acumulando. Cada vez más. Leo tragó saliva. ¿Y qué pasa cuando ya no cabe nada más? Como respuesta, una de las figuras levantó la cabeza y miró directamente a Damián. Tenía su mismo rostro. Pero no era el eco que habían visto antes. Este se veía más joven. Más perdido. La figura abrió la boca, pero no salió sonido. Solo aire frío. Damián dio un paso atrás. Vámonos ya, dijo Leo con urgencia. Corrieron. Al salir del parque, el ruido normal de la ciudad volvió de golpe. Un coche pasó a lo lejos. Un foco zumbó. Un perro ladró. Pero Damián sabía que no estaban a salvo. Solo habían salido del área donde los ecos eran visibles. Caminaron varias cuadras en silencio. Leo respiraba agitado. Damián no dejaba de mirar las ventanas, los reflejos, los charcos en el suelo. Todo parecía un poco fuera de lugar. Como si el mundo estuviera ligeramente desalineado. Siento que el tiempo se estira, dijo Leo de pronto. Como chicle. Damián asintió. A mí me pasa algo parecido. A veces siento que un momento ya ocurrió. O que ocurre dos veces. Se detuvieron frente a una tienda cerrada. En el vidrio, Damián vio su reflejo y el de Leo. Por un segundo, su reflejo sonrió antes que él. Damián apartó la mirada. Tenemos que entender esto, dijo. Si no, vamos a acabar como ellos. Leo se pasó la mano por el cabello. Mi hermana, dijo en voz baja. Hoy me preguntó si yo recordaba un día que todavía no había pasado. Damián sintió un nudo en la garganta. Eso es grave, dijo. Significa que los ecos ya están alcanzando a más gente. Leo lo miró con rabia contenida. Y tú hablas como si fuera una ecuación. Damián bajó la mirada. Es que si no lo hago así, me quiebro. Caminaron hasta llegar a la casa de Leo. El interior estaba oscuro. Entraron en silencio y se sentaron en la cocina. Leo sirvió 2 vasos de agua. Sus manos temblaban. Damián abrió la libreta y empezó a revisar las páginas anteriores. Abby. La pantalla se mostró estática durante unos segundos. Luego apareció una imagen borrosa de la ciudad. No la actual. Una versión más vacía, más gris. Y una voz habló desde la televisión. No es la primera vez. Leo se levantó de golpe y apagó el aparato. El silencio cayó pesado. Damián respiraba rápido. Eso era un eco más grande, dijo. No de una persona. Del sistema entero. Leo se dejó caer en la silla. Entonces esto ya pasó antes. Damián asintió lentamente. Y falló. El reloj de la cocina marcaba las 3:47. El segundero avanzaba, pero a veces parecía detenerse un instante más de lo normal. No podemos quedarnos aquí, dijo Damián. Los ecos se filtran por todos lados. Necesitamos ir al origen. Leo levantó la vista. ¿Origen de qué? Del conteo, respondió Damián. Del lugar donde alguien decidió cómo se mide el tiempo. Leo guardó silencio unos segundos. Las ruinas, dijo finalmente. Damián asintió. Mi abuelo hablaba de ellas. Decía que ahí el tiempo se sentía distinto. Leo cerró los ojos. Si vamos ahí, esto se va a poner peor, ¿verdad? Sí, dijo Damián sin rodeos. Leo suspiró. Entonces vamos antes de que se ponga imposible. Mientras se preparaban para salir, Damián sintió algo extraño. Un tirón leve, como si alguien jalara de su espalda. Se giró.
En la pared de la cocina, justo detrás de él, apareció la línea negra. Más ancha esta vez. Más definida. Damián dio un paso atrás. Leo, dijo. Leo la vio y se quedó helado. No se abrió. No habló. Solo estaba ahí, como una cicatriz en el aire. Y Damián entendió algo con una claridad aterradora. Los ecos no solo observaban. Aprendían. La línea desapareció. Leo respiró hondo. Ya no hay marcha atrás, ¿verdad? Damián negó despacio. No. Salieron de la casa en silencio. La madrugada estaba más fría. El cielo parecía demasiado bajo. Mientras caminaban hacia el auto, Damián sintió algo nuevo. No miedo. Responsabilidad. Como si el tiempo mismo lo estuviera mirando y esperando una respuesta.